Kance Muhsin Al-Bawah. Side berarti die. Side bareng. Saq piran niki, Jang? Hah? Saq piran niki? Oh. Oh, mix dari sini. Araq maksudnya. Cobaan nih tadi. No. Apa nih, mana? Sama Bang Muhsin juga joget lebih seru itu. Udah lanjut terus. Anu nih, langsung tame nih. Live. Subscribe. Channelnya. Iki ye ketua ngisi gendang beleq tunggal galih denggen. Ketua nih. Jaya, Jaya. Yang macam ini berapa nih? Udah anu, lu tahu, nari. Parah, nende. Pas aku nih, ngecas. Ngecas sampai tadi. 60-an. Bau dia. Anu no bare die side ne, bare papah rapet ini doang, toh. Lembet taoq ne. Kalau anu no, apa arane? Tas no. Tapi no tas no. Tuh, no, tuh. Tuh, kios. Ini lemaq lampaq ne, Bapu. Ini lemaq lampaq. Hah? Ya? Ini lemaq lampaq. Langsung. Sang tuh ada repuan ya, kan? Motor. Hah? Kenapa nih? Motor salah. Ini coba. Gamelan embe tono ya? Tono. Tentang nangke. Tentang nangke. Aduh. Kuning ya. Bener. Aku tangan baru nih. Ada tahu sih, jadi tunggal kali dege. Ini kan sekedar nyuting-nyuting di, jangan tahu berbeda. Tangan doang. Silaq aja. Ambil. Ketemu ya. Araq jangger laguq Bapak. Araq jangger. Darah. Ini jangger. Biasa ya. Kenapa? Beta dah nih, Jan. Oke, tutup ini, Bapak. Ya, inilah Suah dan Bincang bersama sekahe sekaligus pengurus Gendang Beleq. Jadi, untuk diketahui, untuk dimaklumi, nyongkolan pada sore ini di Batu Lawang diiringi oleh empat gendang beleq. Ada gendang beleq Batu Bangke, ada gendang beleq Tunggal Kayun Denggen, ada gendang beleq Gendang Nangke, dan Sari Temu Donang. Dari Batu Lawang menuju ke Bagik Perie. Nah, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan. Jangan lupa. Hah? Oh. Dan jangan lupa di-subscribe channel Babar Lombok dan Muksin Al Bawah Semekot. Makasih. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Nah, lanjut terus. Oke.